rang rantang nangang aratok minang maimbang mundo kandung ibu hatinya bangunlah kampung najo nagari mulia sana kami di kampung. Minangkabau tanah nande cinta pusaka bulo ngandaku lunyo rumah ada nang sembilan Raki yang baik di alam mano Ilonen kana pati desa ibu tanpa yang banyak di ruang mata bila dekana ketidakta ibu tanpa yang bayar di ruang mata. Rumah gadang nan nilai luar Raki yang baik di alam mayo hati desa ibu tak bayang di ruang mata bila dekana hati desa tak bayang-bayang di ruang mata tak bayang-bayang di ruang mata.